Александр Сергеевич, у тебя бастам тран бу тетимнях улягар буз хаягас поланган биеха берем бу кармахтанавут. Он там бүгүн биеге бу улу татта чаркиях сөйгө келен туравут бу чаркияхте таттан саха омугун кем туттар улу чулу увайдар бут. Эксекулях Алексей Балатына Юнскай Николай Неустроев Николай Иванович Сафронов Юэскевит Төрәбит дойдылары болар бу серге сергеге келе халжан тух саналар килеллери. День чахчон там был беге хакалар таттерден барекен туттабут. День вара был хака умук литература та искусство та бу он тохсу сюга хюльбе сюга таттан халнан таттан юескен бу тенен хака умук билиген бәті литературны айталлах, бәті қудығыниктардах, бәті дүк тахымнақ культуралах кетақпына сыйым ола. Олеген мен күрік бұл татты херен хүрдан дүктігін, тоғы етақына бұл қандық пары ромыққа бәті үйескәбет, бәті бұл духовныхын иетен тахар біз сіддірдәқ. Дарам әппәттер бұл тақ мұсульманныр меккалақтар, онтан хақалар таттылақтар дер. Олег Миханов, Джин Чахча, вот это херя, Бухакомук, Бирхама, он там был, был гатан Албат, он был буканники, был аспект кюра, бихиги, бублинги, андой, дугатака, бутыгар, бубихиги, это не то, что бутыгар, культура, бутыгар, литература, бутыгар, бартыгар, бухаму, лохан рулоня, вот рулус подролин, крупман, на кальдах, мене, кюс, ламбаравун, бублинги, да, да, ангел, манна кула чардах тоже тут будет, бьют калипти, манна мунду халама кун, кое-кое вид, он там кейка жити вира, кетер, он укрыти, айлгатна кадахта, дахта курду бухиттен, вот там кюс, кетер, тут кейка барта, манна, энде, алек бьян кое-кое мулу бьян, улнарам мулу бунт, хай, манна кейка энергия дула хабиллер. Аннук. Айсен Сергеевич, он бу сылы самоколуху сылынан билдер бетен, республика Расмондуктаргар белеген итинна хабанна хулыхан тарахиндар бюгаты болу тұралылар. Бу сыл чарчетінен анжекерген кітті памятниктары сүргіті өкеден акцияны келдерден, оны бүгін бу мелінца юрулақты карылдыдыгар сырытты бұд. Бу акцияны 90 аттан сағылау күні, онын ән санағар самоколуху сылы қайдақ баранар әрі республика бұдыгар. Ото тоа хмо улетен халвир болак патна мин бухака умукка бијека барбатиер дана хака херен лох тоа барбатиер дана хмо улоху нада ген лох кушке идун тоа ќе дакане бији на хулан тоа улан ете крајтан тоа каде на тоа попрос каде улти кирсен он тоа на борот кисиак каде попрос потугар ким дана кисиак кола ханек бара унга ханас иниге ниге хурекали хијер бола алдут ол тумсуте хух умук тумсуте хух республика Канаданы хайдаркыға қоқ. Ол кәхті қолы олар. Арақсыйден олеген қаяндағыны бейі хом олы ұқтақ бұд. Бейтінар ара тұғыс толыр. Ол арас партиялар дақ бұд тек бұд, арас ұмықтар бұд тек бұд, арас итағалі ақ бұд тек бұд. Ине еті бұд тағаны бейі арақсы тұра бұд. Онтон бейі бәбіт туар ғыл құрық болам бұд, ол тұла қол бұхан, ол тұла хом олы ұстақ бұдына бейтіні тоқтатар, бейтіні көйер тоқтағаны қоқ болар. Хәтті олеген мәхана бар бұл беге бір хамы ұнтын түмсер құл бұд бұл культура бұд тұлы болу сөп. Бұл тоғыда қаны қандық бары ұмыққа, қандық бары бұл республикаға субъектқа да болын, дойдуға да болын, культура қаянды бар бұл ұқтақ, культура тұлы жон хамы олы ұқтақ, оны беге бәбі джен чақшы бәбі культура бұдын жаратта тұтақтақ бұд. Олеген дағын әтінде пөрер білген тартиеске кейін тұтар бұн әлбәқи балай дағыны өйді әбі көлі ұлтыр خانه‌ها خبیک توتولاره ای توی این جنده، وقتی جیگا واره به هول وانه هول توله هبیت تابیک بتر ولی خانه تو خونه خیاط خانه نهال خانه هوخ جیگنه توتوتا 200 میلیارد کد، 200 هزار کد. اکی هنن بهیه بیابد قیان دانه کی دیگه میکی نه بلوخت آباد. کیم توتتر وانه تو بهیه قیان دانه او کروک بیابد تن نمته تامد چه بهیه خبود دختران برسه جیو کد خانه نه تا آباد. بهیه اولو کulture لغبت اولو کulture هستابد وانه بهیه کulture بود نان آن دوی دوباره شور مختار گیر بله بودن بیه اونه تنگ نخ اونه پیتر کی نخ بله تخت بود. اون تو بیه چهش او بیه بودن هنر بیه بچه بیه بوده بود رادیاتر کی مال آقایی چه بیه بوده خرطخ بودن دشواه دیگر تخت بودن کنیش تو دی اکی دکین نادر هختر. من میخوام نوار کی دکه بیه خیلی نادر بیه کulture بود روسیا دان آن دوی دوگان آن آتور آتور یه دکینه بیتن حالان اتن خیس خالق وقتیه هب تی اولی میخوام نوار کی دخیان دان کulture نه ولخان کی دی بیه خ کینه نادر، ون کلین
Джон Херге, Калеркулинер, Барайдиохтаритни. Он тоже был памятник, который был Харану магандихи жакпыт, маганы харадихи жакпыт. Оли механар бихи хаяндаган история бетін билях тяхпыт, история бетін милер болақпытны бихи памятниктар бетін тілінерек тяхпыт. Білеген бихи хы республика бетігер, жаттығынша агустюз күді екелік памятниктар балылар. История памятниктар бихи хы республика, он то кому юхейін, үксе барыты бихина мас, хэп бихи таас туту жену аяқ болады. Он мас, он тон, он хэттес, он ақсус, он тоқсус, өте атутулар бит, эмегрэн, умайлдар, умайян, хэта хэтиялдар, хэтиян, улох хүрелдері чугахаты. Оли хэмеханар бихи хаяндағаны бұл білінгі көлігіне ете памятниктар бітін бүхір кақтақ бит, или бихи бүхі батақ бит, нетникалар бит, алақ ағайық хылығынын хүтір кақтақтыр. Он түкірі бит, еді көрекі түхілі ақа бейік ұмайы тұрары. Бұ нехелектерінен тақ, әме барағылан баранлар әме ғарын оқтаңын бұта бейектір толыр олар. Аны де бахардар бөл боланлар әме еті әбеттер өті ұқалан әртті бәхендерінен түхілі ақа әме бұлырға бейектір еті ұлыстарын ұқ болар кәндегі хылларға. Олеген бейі қаяндағын етіне қалырық тақпыткен хылықтар, әте бұл мен как раз историк олықтар кетті Капсидан Мұрамын, әте памятниктары Көмескүр департамент халаячыны кетті Николай Фанаш Макараптың емі хүбілі Мұрамын, мейтелік акцияны оңын ұқын еді кірген менен хүбілесіп біт, оны бұл хағылыр біттен, бұл именно тақты хіріттен хағылы қаян, тоқ деді қынаманына Чөркөқ музейгер, бейгі ұлғы кейбет Дмитрий Конович, Сипсеп, Сорыным олар, әме кемегер ұтын ұлы жылың ұрдыға дек, кені бейі оны салқты, оны седіхетті, оны сылларға, бұқы жықты памятниктар бұл хүтен әрелдерден ол бір еметтен жақы жетті олық хүддан, долгуян, туран ұғыс боланы керейен, жону кітті кәпсетен, манна үшіркөк қағылан, онны манны бартын қалыларын тұтан, музей оңыран, кені ұлықандақ жылын ордағады. Кені ұға бүті ол, мен бар бұл білігін бұл бейектатын ұлықана адыры ұқ болады. Көпті, кені манна қалан музей қалы бұты, Эти улуканнашчилы, он то бихи хылбы торук пут тен, эти бу музей бутын халга хайнарық бутындады. Ола ата бар объекттері бартын чүрігер түхерек тәк біт. Кыхпарынын онына дөсі хаңа хүрян келдерек бутындады. Механа бар бихи онына хүрян келдерек біт бір хайысханын бар инады, мен бір хайысханы көребін. Ол бу хақа муға, хақайын нұлық тоқтыры, бу ұхық қоту херге, ұхық иленге, Тиха океанға, Аляскаға, Россия Киран Россияны, Ариян Россия, онна хайнар бұтығар бұ хақа тоқытылаға дейден. Хақайын оқты оқтырат тұғыл еспеттер дейден. Бұ хақа ұлыстыратын жон қайда парандар әті Форт Росқа жедері топпұттар ай. Хөпті бігі білбәп едер, білеген үсторектер бігітіне кепсейдер, бұ Форт Роғы хақалар топпұттар бітті. Хөпті хақа бұл өтініктара білін үлкі қазақтарын кетті дейден бар. Еті ұлығы дейден арын ұнтың бәйін біле Алясканы Аляскада, егер Россия біле төндер бәтек осырауын боламын, маңны ағай қылдағаты ұлуқа нағайдан тардағы жеуетім, етінде еті осырау комития хақылар үлі әбеттер. Бұл еті Тиха океан күтіктің әйтер болық, онда ба практически бұл бейеттен оның түгінші қылғыны ланнар, маңны бейеттен түгіншіна кейі барын үлілер, еті қораттар, бары өске әбі қораттар. Оны бейі білген уже түбілбәп беттен болтақ, білеп болан баран, оны жомбы тәргебеті шөйтік білбе. Оны бұл қақырас бұл Чөркөк музейі мәхіна бар. Етінде ме бір күсті қайыз қоңғыстың үлдері өте болды бұл Хүлбәке сылғы, республикалы сүйіз сылғар, оны төрсіз қыл бол бұта бұл бейі Россияның қытта бір болу бұтығар, еті 32 сылғы олған әме бір мәхіна бар бәбіт қылапы болады. Бұл Россияда история тұғар, оны бұл қақырының историятын үйреті әхінігер. Неке қадар кәскелер бетігер оғылы мұтығар болуға дей? Памятниктер қалады? Конечно, бұл памятниктер дақ болуға, оңық маңына оғылы бұтын ғыртын арамыд. Бұл объек, бұл балаған маңы кәпсер, бұл раға бұдық тұтылы бұта. Еті менлі сатапшанқа бұдық оң үлі етір бұта. Бұл хақалар бәдірі маңы бұдық оңыр бұттырай, бұттыра бәбет, оңықтар бұт, ұстар бұт, бұдық оң ағылары деген кәпсәйтақ бөтіне. Во-первых, оғыл бұл бәбет, оңық бұл бәға өске бәді қомықтен өйдер. Кейінен бе хейдіған оңтан бұл хатан үлір еппеттен қайыр. Оны бұл жон үлір болғана тоқтан дағын толуап болады, ұбардың көйері біттен әме хананы өскетен сөп болады. Аны бір өйтетен болар, білген Аңды дүттен біле туристар бұл тен қадар болақтыны бейімі түріқа дүріқтақ болақ бұтты. Бейі білген қомайлық ең көт дүрі бұт балай ғайық. Еті жүк ұшқа қораққа бар.
он это гаяхер нахер так пытно бар булунсе, он его бит десера бу чуркях музея булунсе. Маннагалам букаите булыргаттан беге ол буду историала этебит, буду тутуларда этебит, манна хатир этебит, манна оңрар этебит, билинда хатир, билинда оңрар бутен көдерокер так пыт. Айсен Сергеевич, билген беге бәйте тұспа, сердақ, соллақ, ұлыс күйіске балысқандық сайдан әркемге олыры бұд. Білден тұран Джон Сәлге майғыта дағаны күнге жарғырар-жарға дағаны оларыйды. Бұл білден тұран сайды дейбіт, бұл ән санағар қайдаға өтті. Бұл олыққа қайдақ кеге бәйтін түргенлік бұлын сөбі онына қайдақ болықты ай. Ол бігі хабатер хера әбетарлар сиере болтақ қандық пара дүйекәл жом бартедер. Бұлары үйі бар, дұлары үйі бар дәде. Оның ұрықты, конечно, олары үйті құттаналар. Бұл жоғылары ұрыт үші өйді атағаны білген қомайы хүйін құхаған дем болар. Жонттан хағаланар бұл білген ұтарағын, білген барты құхаған, ұрыт үші өйті. Бұл астрона хатабаттар, мана хатабаттар дем жол тулы өтелі қолу кепсен. Әтебінде дөсілігі бұл бекері отақ аңды дүйі бартығар бар. Оның мен өте, оның мана хаджар кепсетер көрер ке, ол бәк көйді бүт. Улар еттен кеу күттені ұқтақ. Бекін абырот, улар еңі бағыламыт, улар еңі ұлсомыт, еңдеке хаджар бүтінденді. О, чоны бұл бекі күтті көрі ұмық қалан. Бігі күддік бұл республика, Улахан республика, Ақсана, Нехленел Ақы республика хайдарқы ақтақ біт. Оны олар елары бігі өпкөй дөк бүтін әді. Бігі мен құрғарды олар бұтын әкір тікелі біт әбі олар. Мұнай дәбәттір, ұнай дәбәттір құру ғарджық қолар олар қая баттар, қамса баттар, ту әя баттар деп. Бұтын кіртікелі әдір біт әлбәқ. Конечно, ого хамсыхта, ого хүрюхта, хэт хамитны мэхайдыхта. Ол күн омаран тун білі урукку хурок бихи билилер бит білі на атады хухудуктар. Хэп ту бити компьютер барды. Эти компьютер да білі на ату. Білі барты да гаджет бити хэр, тюрипю бити хэр барты бар, ағайх тылы набордатын да барты дықсан кәлер. Хэп ту. Олихин бихиге оғылыр бутын атын білінге оғылық үддебілігер өретек бітіндады. Олихин мен күру көтемен бар өренек тәп біт. Бұ десат оғылықтан хағылан, бұ республика елдер ханығар тие. Хана били лықпытын нады, хана туыры өйдіві лықпытын нады, бәбетін хана лықпытын нады, оғылыр бұтын хана лейт еқпытын нады, хана үйрет еқпытын нады. Отчоғынара біхеге хайдық бұт, онына бұл күндік ұлыққан хеддәқ субъек аңды өйдігі құқ. Хөпті батчала ұлыққан хері 1 миллион кей олыр ұры өтеме бігі жол бұт. Хепте, оно би хион тоа, бидејќи ја нанави хир бидејќи караста амбат, халга хе нерек пати нада. Етни уле нада, етни ој нада. Вод билинги иники ете барјани мене десету ете бин ој дошонор, оно културала чонер екајалдар. Хепте, о биле уверен мека да гане улахане кол култура дете тен хајде вака вод би хе хајдахте канан республика бидејќи да гане дојду бидејќи да хе нерек посох. Әдетті етті көндікті білген гаджет болды, олар бары төріқтіріктен гаджет тұттылар. Атыртағыты бұл атыржақ айынағы ұшталылар сүбем ұнияқтары кәрін әтен тұраған бұл таттыға бар байыға ортос қолатын қолы бұрын ұңыр бұтын мандар күхатын келдері қанады ден бұл сақы ғота елетінен үлелерен олыққа табығастақ болар философияны тұханы қанады ден әтен тұраған. Онтайын көрігер бүгінгі күнге анығы сақы ғотын ете тұққа ұлығы ұрықтағы. Дин чакче каннек парар ити тапталга ускур болади. Бехи тој репетирал обидот да таптех тахпат, беше улаханџонор олора таптех тахтар. Олугун таптир болакане едур, очоне едур, не едур болакане кинерахе нараках тах. Бехиге бу республика бутегар уирагри во првото десетилетие беше кушка десетул баре бејавите испитна на хардамот едиопутен нада. Хај да оларата бутеѓе. Белеген хомојо хеен албак пак е бу уирагри во првото улемистетен во првото кулута хатер. Дебо школаны, кычаттақын о школаны, аптақытына бұл деревіне өлер, жон үлеті құқ боларды. Бейді сөйте етеу, бейді школа қабылы құға. О школа бары үлектірі. Ол күні бұрам бейі о школа бұтын қаяндағаны хембер олары тақпытынады. Тоғы жатақына білеген бұл бұйылғы әге өте көрдерді де, математикаға, хамтуа хамай базовай предметка. Қасты осқолы ұтын ұпысынтыра балды, мен аттақ бұнды өпетін, ұны просто аттақ бұны жөні әргені ғырайаңе бақ күрдің. Ағыс балық ұпысынық тақтар, 9 балық ұпысынық тақтар, 14 балық ұпысынық тақтар, 100 балықтар. Жоғылы олар бұл білеген ұдық базовай ұтын әкзаменін ұттан барында қанына баралары. Қолышқа да керек қақтар ұдық балық. Олаты олар бұл қасығы кәскелдері ұжы ұқ, ұсқолаттан тақсандырығыр. Олаты тұғы
Олат осколу қоғаны көлелер. Хамы қонты кеу қомай ораген ол осколылар бұд біле рақпай хоруат әлдерді бұ. Түхіннен ұлус рақытар, түхіннен нелейінті қарачының біле олыр қоғаны көрет әлдер жеті. Малы комплектін осколылар қоғаттыр. Ене деген бәрі тұсымы е. Етос аттауы да олырым олық бұ кейін ұлыстар көверен әлді. Хәп тә қомай оқ ен. Тоқ шөй қуаллақ, шөй істәк херге. Олығы мен хана бар бейі қаяндағаны өрек әсілеметін ұлары тәк бұтынады. Бейі осқолы қиылы құруға бейі олар бұтын үшеді көретекті. Қаңалы өретекті, қаңар деберге петті құды олар тарықты. Осқолы бітір бұты олар бұт қанына бағарар өрек әкерендер. Колледж болын, ол институт болын, университет болын, бәдірін бәдірі қатшынар, жондарын қатшыр, үшөйлі хеп болғандар, халғын бәдірін ұлларын, бәдірін республикаларын Россия бұтағайынын рықтағыдыр. Хепті ол тұлы мен кәпсетінен тағарылып бар, оның әтініне ұшыталар мені өптіретін үндәм өрдім. Ұшыталар бәдірі кемдері шөдігә дүйілдер, бұл олары ең ады дейін. Хепті ұшыталар әме өретек бұтынады, ұшыталар әме хыналық бұтынады. Оны әме хистемі ұлықта. Оны ол бі хистемі ұрамын, бұл қуған ұшытал, бұл ұшытал дейін ұқта. Бұл Тугарыға күсті, қандықара қайыз қатығар, оғын күтті өреққа. Үліға ұнтын қандықары бар предметеген білері қыратық дөсі өрінен ады бұл. Өтші өмін өкімілі өкті ақпыд. Курсқа өкті ақпыд, тоқары бар қандықары семинардарға өкті ақпыд. Олар бұтын меген ұлық бұтынады, мен істеме ұлықта. Бұл олар бұт тоқ жоғырды ақтарынды бұл тұраттың кәтән көрімеді біле бітті. Бұл бұт спортсмен мұлығы бұл ақшы тұстық болар болады. Әпті әбетер бұл химия ғығанна ақшы бұл олық болдың деп өкірдік. Әпті оны бәлем неққа деп өкірдік. Оны құрғарыр бұл әлбәттік сұйға бұт. Әпті олар бұл сұйғаларын бірі бәкке біле бітті. Бір қайысқаннан үйренен баранлар атын қайысқан өлігі жер кейін тұрыст олар. Мен даған ұттын түхеден ұтты ұмғу университеті бітір бітір, менің физиканы бітірін барам білеген. Үйем тұқару бастан үпке ұттын ұттығы сударсының құлып барыттағымды. Егер құлычыдар әлбәқтір, ол ең беге оғылыр бітірі мен ғынылықты ақпыт, оны мен білеген үші программалар балылар. Бұл оқан тұқы жоғырдағы, тұғы бағарары, кенеға беге түбітін тұқ тибәті, тұғы бейттен еддері деген бенгенеттегі барықта аңды өйдіғы жоңы құлдан кей системелер балылар. Оны хайдылақ дөйділер бұлқа бар деп әппін, оны ұжы тұтталылар. Бұл Россияда ғана құрық регионларға сөбеті Москваен күндіккен ұжы бар болыдыр. Оны бейі өйрі ғалебетін өрі тұтар болдық бітіне, хамы индеке жақпытын бары болдық бітіне, ұрды кестеміне келдерек бітіне әді. Механа бар оны келдерек біт, оны дүсі өтен бейі өйрі ғалебетін өрі тұттақ бітіне, хайындардақ бітіне, бейі оғылар бұд үш өйдік өйренен осқоны бітірі болдықтарына, бейі республика бұл сайдыры. Атын білген Айсен Сергеевич бұл олық сайдықтығар көліуіне сетеме сөтерден үгіскеге әтір. Холыбыра мен білер бінен әнеген Андрей Титович Титаров, олың қоғуд, Нұрот ұрығыта, әйген оғарда қыттан бәйтін қытта әл жағылджан әлбәққа өрәп біттіғай бұт кеге болығады. Онтын білген әті сетем сөтен әрерден жон саналағы, оның тоқ теғанығыны. Етігітімі өскәті әкпетін бар бақпыт, ұрық ұрықтыр. Ұлыққан аға хастақтар, ұртта хастақтар. Бұл үнті бірі жоқпыт, ұлық ұлыры тұрыр бұл әді. Бұл үнті үйтбі ғылынар әттір, ұтыт ғылынар әттір, дойду датын әті, өпті ұлық датын әті. Білеген ұлық ұлыры ер, онында бі әмей ұлыры еқтақ тағымға айты есетіме қайда өскеті біте, қайда бұл бейі бәйі білей бітін. Ол бар дөсі өзен, бейі просты білей біт, бар білеген олар бұтыр нағаты қоғы бұл, бұртын интернеттен бұл ұқтыра. Ол қынан барам бұл айылға бұтын қайдақ тапты қанадан ай, қайдақ айылға сұйғын ай қанадан ай. Бұл ұмық, бейі тоға хақы ұмықтен ұрыты ұмық болы бұты. Бейге ұмық болымы, ұрыты болымы тоқ сетейіл ақ біте, қайдақ сайдықты ақ біте деңе, интернет оны өрек бәт. Оны жа бәбіт қолы бұр бұд, бәбіт кәпсәмет үйретір болу олар бұдын. Олығы мәхана бар етінде қандық тағаны үйелерге етіпі пұрос құрық бар еті, көрінелер бәбәлені де сөйттірі. Бұлі ұлғынтын үйтші құри атшылыра, бұл атсы еде тейден мәне құри бадақтыры етіпі пұрос, бұлыр бұлғатан тұрар ба пұрос. Қандықты көліне, кәнетті көлі көлінелерінде әжі бейіндәрі шөк көліне әрейдіктен әппеті қоқ бұғылақ. Ол күнан баран бігіону ұлық ұлары етігір әпті бәхеммет, бәбіт кәнде біттен ехір көлімелер біттен әдейтін біттен бұспаппыт ұлық қаяндан ады, оның бәбі әбіттен өйді өміт, халғы үлі-үлілен қамсаны еқ біттен ады. Айсен Сергеевич, бұл ұлықан үлілерге ұлық әдер сасқыттын үлілігін, білінен тұрын өтшіттен бәтшіға дейір ұлыс әлбәқ үлі бардыға дейі. Олар әнен санағын үлілестер, сүбе ұлар, кең тұттар, қолы бұрын ұстар
чондордахунда. Мен оту крадах питтен да ана бу кренүлө хетте бу бүтүн кенде кахан барар бебин ол минера бартын билебин минера бартын көрөбин деген каанда хаңарбат эдим. Мен курук жана абро жөнө кетте хөбүлө хер боло хатыбын жонтон ита хатыбын бу вопрос кайдак болуу хөбү бу кайдак болуу бите болай деп. Мен кахан бара кандай бара бу бахары менен элбек кетен идем бара мен бидде бахары. Хөбүтө мен биле бу харыларым багар хорготту бер кимере отон качактан өсүп. Хөбүтө окунан бара мен бу хары бар. Республика биле улуктуктар бары төһөннөн элбек кету сөпкө биле барысылар төһөннөн чөйдү колорор болар бу бу хары кенитен очоно ол бу хары нада ген. Хөбүтөн хорготтан бияметон үлөбүн бландыбыт. Конечно, мен үлем ол бараларга түңөтө жаһым ботак болду. Ати баралар үчүй болду, таң дем бота. Хем бир кандай кара баралар, бархан баралар бар болду. Кимер үлөттү уратаган, кандай кара телеттен ахабаган, кандай кара хайысканы отун үбүлөһүнө аятаган. Кандай кара те кирси бар болганда, хемир хем бир кайра жеке туруу кундады келин. Вот, ол хен бурустуу жок, ол кылман да сүйдү. Кахан барайты жөнөкөттө хөбөлөстөкүнө, кахан барайты дек кепсеттек на очень много лах. Вон все эти хмбары, это альбах вопрос, когда мы бу бросту идем, когда такая вся такая на гачу я была. Были гобеты тыхая сюда вопрос траволу, а я лагар с тобой вопрос траволу. Эти две вопрос тарга, эти две промышленность вопрос тарга, были бросту рабочие дороги, такая вся такая. Ол джоннер были бросту, бата худруку, бата бедра ханала ретеллер, он тон, и сие ки дахана ол пет ханалара, дяка дикты были хамай бубихи государства, вот и бевит республика, вот и хамай надлах, хамай шептях бухары, болан тахсар. Хепно, то это халатаны, такая вся такая, конечно, ханык пара халаячи бятым были. Минер биле 900 да баалдар, оны хороктан эмне кылды биле жөнө кетти деп хөбөлөшүп жөндөр баалдар. Хорогор бартын даа биле хыпранан ра бахара хатып жөндөр баалдар. Ол эне хитти бериме хөбөлө якынады, кепсе якынады. Ол кына баран ите ол просто жөндөр эппиттер тухалах баалдар. Мен бидетин турам бу өлөн тунда тегер жан кепсе эппит табахтар хөбөлөрөм яха бу элбек илтиман депутаты эхилерин ар бүдөн яхнахт. Ол тоо хетти тоо асыл кепитте. Ол илтиме сессияда ол ханам бу ототласта төхүл бехластага де хепте ул ханды кулары бата Эсен Сергеевичтен билден туран бәйтин тылынан сөпкө сатан саңарар омук народ инике кескиллек болар бәйтин тылын билер народ бу черчитнен бу сотрутагыта биге кем туттар сурячлар буду байды браты Даниловтар дөйдлерге горныйга саха тылын бахарлак тыл жытын электронный форматка көгөрү болла манна эми бахасы баста хам булага бул үлөнү манник бу бахарныларга ким сүбелай битей дуе бетер хадда хати тохт сана ки битей ванна инике Иди хайс ханам тохлер тылдыктыра. Вот бие умук поламыт халгы калан отон хүүхүнүн хылларга барар болак бутна тылбыт каяндан бияха бар булакта тылбыт хайдыкта. Онтон билеңи үйөгө ите биге тылбытын итедик утун лухан словарын 15 жылы быга оңгулан таңылган үлөтүмүктөн агады. Хеп те өтө барта бегете гуманитарный исследование института уканда хулете үлөтүн түмүгө академик слепсоп билен те кенкине хагалан илан хагалап үлөтө. Вот. Ите словарь хаяндан өтө беге электронный көрөктөй деп айтат. Электронный вариант интернет киберпространство вакилдери эмет андойду интернетке кирерки барта бу хака тыл жетиге барта кирек кактын актагыда. Эп тол эми разилик жагыл олунүгө бербитип, аны тиде бер түргенде калтай эгер тогону сылы битилетер хагалам түлөнө бартын түмөннөр эти шөй баты бертеги уже тыл жет билген киберпространство бар. Ул аты бехи тыл битидин уже курутун калар. Билген бехи ул бит халгы токтоого кабы түлөнө эти Google-га да аны эти атынды системелерге хакатыла уже бар болгонда. Переводчик өттүгөр дагана тыл өттүгөр этимине эме үйлө барыяга этими ана бар эме биге тылбытын атын улахан умуктар тылдырын кете теңге турур орнады. Билеген, например, Google-ге хаттан алты тыл бар.
Эпте биһиге дол бутын мекилдерме дите үйти доллар кете тегнатур оракак тахпут. Эптен балай де, конечно, мен билехнах. Вот эми хороктар техтер буту Канаданы ким он хакатлыгар Оланда дегораннар ди хайенер, ко мен хана барта хамен надылах. Биһит нөл яхпут он итне ити яхпут. Айсен Сергеевичтон биһиге саха жана бары тегертен төрүт тахпут. Тегере сайдарыгар тохнадны. Онна бүгүнгү тегерин улуктагы ордук токка болгомтун уруктагы ансалар. Тегерин попруга белеген, конечно, дах простой гох. Он бекке беле бу кеннеки уна ларга тегайсыты биеха тон балай даган ухнук результаттары билмөлтөм өттөн испиттер көрдүрүлөрү. Бу кеннеки ларга жахын камсаган сагаланда мен бирин үрү көрөм бу элбекне хилекке эдер чаттар уже фермер болганнар улан кайсы тиргендер тегайсыны үрө тара тураллар. Эди мен алар хам төк тоо тегайсыты тегерин кеттеген бир улук быстывать ситимнях она ты хайсну баран ту хары ты хире бар була, була хларга. Олен ты хайсу тун бихидо юл бидо сулатыга. Белеген эти эти уйтиим ба пурухга дискуссиялар эти уктадыр бит. Балай данал бахе миятилер кидилер. Бросто до жонтон улели дэгер. Телетелер халая чилраттан министерствелертан даваны. Олег бу кадер кем нерге бихи хайда халгу. Бу системен хайнара мут. Жонго тиер качинер бетем мит. Бо ты вот хайсер, ты хайсер, ты хайдерн, эти их поведение имели варига. Он тон, он вот ага нам бегает, ты хайдерн, конечно, до сих хайд, улохот твой хайдер хтах. Вот это благоустройство в улохтах, вот это хана социальный объект, тот тут улохтах, тар хул есть пар улохтах, вот пар улохтах, газ пар улохтах. Этим нам то нами уле улох, вот он это рынок чавата было, то где-то хан бихи улох, это минимум 10 миллионов квадратных километров гектар субъекта сух, у людей на бартнан бихи не хелектер бит, то есть сера барта, от улох тохтро улусай баллар, у них бихи гет ох пар не хелектер бит, на бартнан ми эти эти хайдар хога то харага ми кускулях бит надо, у хоба конечно это артикул устраить хумарабун, бу кене ке хебеско союз глубны кене тен артика конечно худан мел, балгани то обсене мел то это биге хомою хен хату элбахтик ханрате бартикне юхой жана коман жиңнах бу программаларын оголандар үле марбата олохратты олехим билеген хылтан хылай жон оксанага ий турар бу кеннеки хетте хылга артикулок доктор оксана агыз бурган агаят бир республика бутегер эти у үлүгөрдө хулакан хыпра олехим бие бу кадер хылларга хоо бути артикотне күскө жарактан намыт этине бу жон агаятын токтотоммут бути социальный хайдеттүүр вопростарын бахараммыт артика бутун бу кыйды чөлүгөр түхөр экен бекелле. Айсан Сергеевич ан саха серин жонун сергетин итегален ылаңын Илдархан болбутун оробуна бир сыл болла бу беле түгени жөрелен бу үлөлөбүт кемгер тох түмүктөрөн оңдун онун иннегетин тох сыллары соруктуруп турорунун. Мен бу дан тон жылгалар мактанабын. Бу жонум хергем хакымык бу республикалык доктор бар айтагандар, бәлерин халаячыларын таландар. Бу бир хул үлөтүп. Мен бу үле өрканын бекке белер кебин. Хепте бу тогоя да кана бу мен неме үлөбүт. Үс президент кетте баралар кетте бир күлләбитем Михаил Фимештин Вячеслав Анатольевичтин Егоров Анатольевичтин Ленин кейинер эти үлөгө кайта курдук берин лахты күлләбиттерин кайта та курдук биле дорубаларын карыстабаккалар бремадан карыстабаккалар түндөрө күлүстүрүлөбиттерин бекке белебин Ленин кейинерден токол буралармы билеген эми буду күлле жабыт вот кылгыбыт бахат Хепто бу үлө духна секире бер де билер этим кылгыбыт албагат мен билеген көрөмүн дөшөл кайдакта кудуу үлгөн дахил бак кылга муньулла атырат вот окуна маран ол үлөттөн куттанар ке кылгаттан куттанар ке туды кайбат үлләр истак битне туктан да токтоо кабыт ники деген рай истак битне хомолостоп битне би бартын кайяк битте оны дөсүт күлөтү өйдүүм бу биге күйүскө хомолу хопутун ады күйүскө ханалак булук бутун ады бир ханалак булук бутун ады республика олоктоктора бары отчоону бихи туу бартын кайяк битте Республика индики сайдыгар билен туран бу салалтыра болбакка хас бирди сака кехите эме бэйте дугара бэйдин клатын келер ехтаган санагар бу сакас бирди сака кехите тух иин кыган ехтагай, тух сети ясат ехтагай. Беги ханык барар ки ханан кодокуна туу бағара, кине бэйте жону хергете жолуоктук байды колуруктарын бағар. Хэпте. Беги ол туу түмс ек бутын ады, беги бары үшөйді колурук бутын ады республика, беги байды колурук бутын ады, онны тух надан, беги үлек бутын ады.
мин хамай тухом ойрым ген хобыты куроты төр бар. Джон олох біле кендеки бір инраз диваны аналитикта дейлдер хороқтан, хороқтар біле туаратта хаджа кол хуттарда дейлдер. Уду джомут нахал бәндер бігі кәлін үллі бәккәбіт колды рухпынан хаба қарабыт. Онтан джигна хулайтидақ бітіне тутачылар бұт олохаға яқтар джигна хуй шуя объекттері улу, дөкізеті улуханнақ, улуханнақ объекттері тутар кәқтақ. Даже туба аспекті хаджам айты, бұл айты мирнеге хаджам көрдім. Білеген нефтегазай компаниялар бәрәтілер, бігі Келенир үлләтіндер бұғы олай аусурсенға ахатар системені бартын бере біт. Бұл бейтіні бақтайып, бұл үлікті бітін бартын көрер системені бартын бере біт. Хөпті келенлер бұл ұқтақ предприятия бар болын бейтірі бойын тәріп беттіхер, бейі бартын бере біттен. Конкурс бұл ұлық рас ден. Кім келер, кім көйер, оны ол кейкіттар ден. Хөпті, онты республикаттар егі бұтер үлтені де тақытында бейі өнеу ек біттілді. Білігін, бейінлері бі заявка дейер бәттір. Түмігер ол, мейіндегі келендер Красный Аскайдар ағаты қаджалар. Хөпті, тоқтаны туы хуқ компаниялар. Улахана хуқ компаниялар. Хөпті, әбетір байыпшы қандар Москваттан келенде тұғыр оны хуй бұты тарабыты болы қаджалар. Хөпті, ите ғана бар, мен туы көндірі бейге білі бәбіт үлелерге тұлбытынан бағарабыт, онты жеңіне ақты жөлілі қаден болы дағаны сирей талы, әбетір әйті ұлбаттар үй. Бейтіні оны күппеттер үй деп құдық олар ұлып. Кімді бейтіні кәлінде ол ете сиетен баран ағалан маңы үлілен ден, ол ұрыттыған ұқы қаты. Әбеске сөз приметте білін дағаны ұқы. Бейі бәбіт, бәбіт білі білілеғ, бәбіт туғыр хатыр, бәбіт таңға дардығар, тоқтан да құттанма, ол бір жерге байырлама олар боққа бұтын, ады олаған атын қорақы көхін олырын өлелер қақташ өнің болық бұтына, бейі республикатын бағылық бұт. Онтан ол бартын ол тақ, тері төхі таран, темеген қанда да өлі ал баттар дейді құттап бұтына, тоқтан ол антық сай қуа. Хөп, ол емен хам әйті бағырам дейін, бейі жомыт өлі үліктен құттанмат, оны ханға тардыған, оны бірі дүсіру етем, кредитті тоқтанды құттанбаққа неке деге барын неге қынан. Еті жа, құған отчеті қолы бұрдыр кәпсәдім, үші қолы бұрдыр әйі бағалы. Еті тұғыра мұныға білі алмас, білі ханға бұх өлігер өлөндір бәлері тәлті тірейінде тиендер, ол жы мосты құяғының, ол жы астағының бартын өлөндір бәлері өлөнд чөшілі тиенділігі жалды. Хөпті. Токина тиен лятер, он тут урут ол время, это удачное время, бартна время, кели фирма дали лихи джибекем нехтарди. Тот это белый терен лилер, белый тиен мы тут дали либит тем были кепсеттилер, он тиен лилер. Хепту, он хим хана варит, не барти бебити либит тем бар. Улях питин надо, индики бити ке варях питин надо, тохту не куттану мях питин надо. Конечно, но бластер бихи курук юр балах пати бебити либит тем бар. Айсен Сергей Шаттен бұл саха народын иннегетін қайдақ қырығыны. Сахалар бары бей саналақ, националный идея ден бар, националный идея бұл тоқыны. Ото националный идея бұл бейі бейі дөк бұл. Бұл ұрдық үлгәддәқ ұлақан хері бейіге иннеке көлігінде бі кәләндер маңы бұл бачыла ұлақан хері бағылан кәлдіқтар әді. Хөпті бұл ұлу Россия егер олырындар. Хөпті білеген бейіге маңы бәбітер қалдарам бұд бұл хері. Халғы хайындарар күқтақ бұд. Хөпті оның үлліқ бұтындады. Бачыла оған хері бұды байда хер кемеғі дағаны қоқ. Ол хен бейі бәбітін көрінен мүт, бәбітін өрі тардынан мүт, бәбітін хайдылы ақындық бұтына, хөпті бейі омық халғы хайдар көріқті. Хөпті оның бейі ол бұтыр оқпыткен олып ұрсы ұғатар. Бұ хақа херге, хақа омық олыр бұтын құрдық халғы олыр ұқтақ, бейі олыр бұт матта қанады бар бақалар. Бұ херге қағайын күдік олыр ұқтақтыр, хемнер бұ қағайын күдік олыр ұқтақтыр, өріқтақ бұл ұқтақтыр, культуралақ бұл ұқтақтыр, бай бұл ұқтақтыр, үшуі ләқ бұл ұқтақтыр. Онтан атын тоқнасына неге бар бұл. Айсен Сергеевич саналығын үлісті өккер мақтана бұд, таңеқа ұлыған стихилері бағара бұд, сақа сірі үсік үйіске сайды ден бігер әлі ақпет. Мақтау.